Sual hábor dóro sai. Sual hábor mazé addeng bata. Deikkó né? Ere kuamme ziba asé, kuamme ma tuáñrattú kuamme diya no foribó. Óne kintu tuáñra kuamme hom fuain hísabe kuamme no di. Iye tuáñra ammi ziba asé, ammi ma tuáñra ki ziba zar nam te cúndor lekíba. Óine? Iye bade tuáñra addeng ziba asé, addeng óile kelas diba. Tuáñra ho kelas tin kelas né? Iye ma tin kelas, tati addeng man kelas diba. Tati addeng hoile lekí diba. Iye bade tuáñra bata. Ki asé? Bata. Bata. Bata óile ki? Subject. Kitab hon no? Iye tuáñra ki hoiba? English. Iye English fállar subject ki? English. English né? Iye tuáñra ki hoi lekíba? English. English, e hoi lekí diba. Buzá giyé né na? Niso tu one dóro. One or mazé ki hoó so? Rearrange the following words and phrases to make correct sentence. Ile tuáñra mani to buzón, mani buijjó to né? Buijjí de. Mani enta ma ki hoi di no fare, mani hoi di no fare, ki di no, hoi di no fare? Enta no? Mani. Mani hoi di no fare. Ile tuáñra leká zodi honó gom no faile ki gori fariba? Fusár gori fariba. One or mazé ziba diye, one or mazé ar one or mazé no lekí hoi di? Lekí de. One or niso tu uggwá answer hoi ki di? Uggwá cúr nai? Háli uggwá cúr nai? Line nai? Asé de. Ibar mazé one or ki lekí, juwa hore ki goriba? Lekíba. Lekíba. Number two diba asé, two niso tu answer hoire nai? Asé de. Two hore, two niso tu answer ni mai? Asé. Ei answer line ibar mazé ki lekíba? Juwab. Two juwab lekíba. Ile three ore ki le juwab lekíba? Four ore dile niso tu juwab lekíba, five ore dile niso tu ki lekíba? Juwab lekíba. Lekíba. Faribo? Faribo. Accá. Yar bade niso tu dóro, hala cúr, niso tu number two, number se two. Hala cúr. Fill in the blanks with has or have. Fill in the blank with has or have. Ile óile tuáñra mani buijjó to né? Tuáñra to yar age foijjón. Ile one or mazé ki diye? Gual asé, ki asé? Gual asé. Gual mane ki diya foribo? Tuáñra to homework to diya foribo. Iba untur uottún has de have diye deikkó né? Deikkí de. Bas ere diba diya foribo, iba dibo, diyere iba hore lekíba. Uo ta hotún, denda hotún diba ki asé? Answer hoi nai? Uzu uzu answer iba mane ki lekíba? Cúr iba lekíba. Iba two. Two mazé diba ki asé? Gual asé. Gual mazé diba word diya foribo. Iba denda hotún diba ni ki asé? Line asé. Cúr asé, iba ki uzu uzu iba lekíba. Three endilla lekíba, four endilla lekíba, five endilla lekíba. Iba three. Hala cúr tin nombor diba, number se three. Three ma write about your daily activities. Write about your daily activities. Ile daily activities to añára ono hoibar, ono foijjó to né? Daily activities sára ho. Fottí gorí din oro. Ile tuáñra daily activities ki goriba? Ere tuáñra niki leká foribo. Lekí tuáñra te ki beggín mane tuáñra ki diye? Gual mazé honna diya fore, two mazé honna diya fore, three honna diya fore. In niso tuáñra ki di? Ere zetu otu gual asé 12 dara. Añára niso tu one, two, three, 12 dara ki di? Háli zaga tuáñra laki di. Thík né? Ere one mazé ziba diya foribo, iba tuáñra ki goriba? Ere háli zaga niso tu one asé de one mazé lekiba. Iba ere two, gual mazé two mazé ziba diya fore, iba nisottún two ziba asé, two mazé cúr iba mazé ki goriba? Lekiba. Buzón hotá in? Sát buzón né? Buzí. Endilla 12 dara asé, uore eri hoto dara asé? 12 dara asé. Nombor sai sai ki gori buaiba. Acha, eni ma ki lekim de? Ere one mazé ziba diya fore. One mazé gual diya fore na? Iba hore dibi de. Ene din de. Iba iyot dibi. Ere two mazé ziba diya fore, iba hore dibi. Ene din. Two dibi. Iye, buza giyé né? Buza giyé. Iye four. Sair lombor, hala cúr sair lombor iba. Complete the Complete the following sentence. Complete the following sentence. Ile óile tuáñra nisottú hodi ki diye? One, two, three, four, five. Ki diye? Sual diye. I am, naki no? Ile my favorite game is, my favorite sport is, I'm good at, I'm not good at, hoi diye. Háli zaga dila ki, háli zaga ziba diya foribo, iba tuáñra deka uzu ki diye? Answer, la juab diye. Option diye. Zana no lage? Diye. Dikko ne? One uzu diba ki asé, háli zaga asé, answer hoi, iba mazé one juab lekiba. Ile two uzu diba niki ki asé, denda hottu háli zaga laki, iba mazé answer di, iba two ki lekiba juab? Lekiba. Yar bade fañs lombor. Hala cúr, fañs, beci cúr, hala cúr, hala cúr, fañs lombor, iye, write about. Five. Write about yourself. Hoda lekó tuáñrar babote. About yourself. Ile about yourself. Buzó na, mane buzó na? Buzí de. Yourself, no lekó? Lekí de. Yourself. Hoda Write about yourself. Ílole ki lamato, my name is Buale. I am Buale, boy or girl. I'm Buale years old. I live in Buale. I study in class Buale. My father's name is Buale. My mother's name is Buale. My school name is Buale. I love to eat Buale. My best friend is Buale. My favorite fruit is Buale. My favorite vegetable is Buale. Faribó né? Íba tuáñra, íba tuáñra ki tuáñra cúndor gorí sai sai mone diyé fura goró.